amarah bumi, meredam murke napi aiq laut saq gedek mele untal manusie baruq. Niki sami jamaq kembeq, kembeq sami jamaq gedek laloq teleq ruen manusie, ngecok ngacek mate mental leq babun dunie niki. Ie melen belet, nggih, ie melen untal. Nah, Ibu, isiq bumi kena, nggih. Nen tiang untal dengan. Kadang-kadang pelungguh tiang lupa perhatian Allah melalui batin tiang pelungguh sami yang akan dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ie maksud dewek saq baruq, ya. Menyemari tiang pelungguh menyibukkan ladang, menyibukkan lisan kita, menyibukkan sungap pelungguh basah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane moto wayen te waktu dia kembali pulang kita. Insya Allah, nggih, lamun waq riyadhah lisan kita, riyadhah batin tiang pelungguh, jaharkan bacaan saq baruq, jaharnya di lisan tiang pelungguh, sirnya di dalam batin tiang pelungguh sami. Insya Allah, pelungguh tiang akan memperoleh satu kenikmatan, nggih, rase kelebet niki tiang, nggih. Lamun tuah kelebet niki jaq juru mati ndeq engkah, Bapak Ibu. Nu kadang-kadang nggih, teteneq nyeribu baruq 100 wah batuk-batuk. Wah kesendam, ndeq mah bekekes-bekekes, ya. Emben karena rase nu ndeq mantut, ya. Kelebet niki, lamun wah kelebet niki jaq ndaraq lah. Lamun wah kelebet nikmat niki, kelebet niki ya murboya. Sehingga tiang pelungguh masih jari pelajar, ya. Walaupun te umur mah lingsir niki masih jari pelajar yang masih berikhtiar, yang masih belajar zikir niki. Untuk melatih berembe ntan, ade saq pelungguh tiang memperbanyak, nggih, kalimat suci, kalimat agung saq baruq niki. Nggih, ngendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh sami temandikan memperbanyak zikrullah niki. Nggih, menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala saq aran zikir niki. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Menjunjung tinggi perintah Allah. Ndeq dewek doang ya, enak pelungguh, mait nyeribu ya zikir, ndeq. Tapi zikir niki adalah menjunjung tinggi, mengagungkan perintah Allah, perintah Allah, Bapak Ibu. Sehingga tiang pelungguh memperbanyak zikir niki. Nggih, zikir tiang pelungguh sami niki, nggih, ala kulli hal. Dalam setiap keadaan tiang pelungguh sami. Nggih, dalam setiap keadaan tiang pelungguh, nggih. Fa innahu laisa amalun ahabba ilallah. Nggih, karena napi? Karena ndeq araq di antara amalan saq luar biase entat ya, sebab pelungguh tiang ya tekangen siq Deside Allah Subhanahu. Nggih. Ndeq araq ya tao selamat li abdin, seorang hamba, min kulli sayyi'atin fid dunya wal akhirah, eleq keburukan dunia akhirat adalah melainkan daripada min zikril. Nah, tujuan tiang pelungguh mbe ntan ade saq tao ngiring, nggih, beramal-amalan saq baruq, menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait napi sami jamaah, ndeq araq ya tao selametan tiang pelungguh eleq perkara keburukan dunia maupun akhirat lemaq, melainkan dengan napi di amalan tiang pelungguh sami memperbanyak zikrul maraq baruq niki. Nggih, nikelah tujuan dewek. Nggih, jari napi atur baruq istilah dewek baruq niki adat begebong bulanan. Nggih, mengajak tiang pelungguh maraq baruq. Nggih, niki sudah beberapa kali tiang pelungguh sami keluar. Nggih, tiap kecamatan kita mengadakan zikir niki. Ade nini mun ndeq pelungguh tiang, ya, napi aran niki betenaq, nggih, ya nampaqan ruen syiar, nggih, napi aran perjalanan tiang pelungguh, nggih, pelungguh sami luar biase, Bapak Ibu, nggih, pelungguh niki tao pitean diriq, tao boyaqan diriq, kelompok-kelompok, araq kelompok yasinan, araq kelompok Ratibul Haddad, araq kelompok istighosah. Alhamdulillah. Tao perempun diriq yang mudah-mudahan dari sebab niki adin ie entat bareng lemaq di belakang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Adin maraq meniki. Nah, niki sami jamaah. Sengaq napi? Ampure tiang. Zaman niki teh. Niki zaman saq luar biase keadaan, ya. Zaman saq napi aran zaman sekarang niki, zaman mangkin niki, dosa niki tang, dosa itu seperti sudah menjadi kebanggaan, ya. Dosa niki maraq kebanggaan leq batur. Zamanan mangkin niki. Kembeq nampek matur baruq de. Sesuatu yang sebab harus tiang pelungguh sami yaq lila, yaq malu, akhirnya dipertontonkan, dipamerkan. Naudzubillahi min. Niki, Bapak Ibu. Nggih. Iya, ampun matur baruq niki zaman dosa niki sudah menjadi kebanggaan. Nggih. Wah, napi aran niki sesuatu yang membuat malu baruq, sesuatu yang membuat tiang pelungguh harus yaq lila, tetapi ini dipamerkan dan dipertontonkan. Itu dosa. Nah, oleh sebab nika maka pelungguh tiang pun harus masih, nggih, menampakkan ketaatan, menampakkan amal pelungguh sami. Nggih, kebaikan-kebaikan niki harus nampak. Iya, siq tiang lawan, nggih, saq ndeq-ndeq lawan, saq ndeq solah baruq. Dari majelis-majelis yang baik niki harus ditampakkan masih. Nenden sepi. Nggih, nah niki. Tiang pelungguh majelis zikir, majelis solawat, tampakkan. Pelungguh gading HP solat, tampakkan siaran langsung, araq YouTuber-YouTuber niki tang. Untuk apa? Melawan daripada kemaksiatan yang dipamer di media niki, Bapak Ibu. Nggih, nah niki luar biasa, nggih. Ah, niki leq muri niki ruan, nggih. Nah, mudah-mudahan sehat-sehat doang, nggih. Ndeq araq batuk seleme, nggih, sas pajeri. Nggih, enggak mukur tamu puskesmas ni, mudah-mudahan sehat, nggih. Ndeq tamu puskesmas malik sas pajeri. Ayo rekam tuan guru, nggih. Ah. Nggih. Ditampakkan syiar-syiar niki ditampak. Nggih, pelungguh sami, nggih. Niki tampakkan, oh, ini lagi pengajian, lagi napi, aden napi. Aden saq nenden, saq lengeq-lengeq niki doang muncul, lengeq-lengeq niki doang tepamerang. Saq mule ie totiaq lile, eleq dose-dose saq baruq dipamerkan, ditampakkan, laguq ternyate dibanggakan. Nggih. Nah, niki keadaan zaman, niki keadaan zaman, Bapak Ibu. Oleh sebab niki maka tiang pelungguh siq tiang hadapi untuk meredam murka Allah, meredam amarah bumi, karena bumi niki maraq atur seeleq masjid, pembukaan pengajian bulanan di Masjid Medaen niki Narmada, panitia Ustaz Nuruddin Ajis hadir. Niki sami jamaah, malam Ahad julu ie tak tiang sampean bahwa di saat bumi niki bekuih karoh mele belek manusie. Air laut niki bekuih karoh mele taek ya golong manusie sami jamaah. Nggih, namun masih ada pelungguh sami saq bekaperan kemalem, masih araq tiang pelungguh saq tetenaq ucap la ilaha illallah. Ini meredam, nggih, meredam amarah kegedak bumi saq muticaq, nggih, kegedak aiq laut saq boye keadaan dengan saq bermaksiat leq bawon dunie. Namun ada tiang pelungguh sami yang di tempat-tempat yang lain di mana saja yang berzikir, bertasbih, bersolawat, beristighosah, memohon pertolongan Allah Subhanahu, meredam amarah bumi, meredam murke napi aiq laut saq gedak mele untal manusie baruq. Niki sami jamaah kembeq, kembeq sami jamaah gedak lalo teleq ruen manusie ngecok ngacek mate mental leq bawon dunie niki. Ie melen belat, nggih, ie melen untal. Nah, Ibu, isiq bumi kena, nggih. Nen tiang untal dengan. Ende bumi kena. Nggih, bumi niki mele belat manusie, Bapak Ibu. Itu. Tapi ada pelungguh sami yang berzikir, araq saq lingsir-lingsir, saq masih betudang-tudang di tangan baruq. Nggih, ada betudang ki. Ha, ini masih araq, ye. Tesermin siq Allah Taala niki. Masih ada bayi-bayi aperan binatang melatah, bayi-bayi masih dalam buaian ibu bapaknya. Niki sami jamaah. Ie bengen meredam amarah murkanya Allah Taala. Mule jaq laeq tak tegulung tiang tu. Tapi masih naraq dengan tenaq la ilaha. Tetunda niki sami jamaah. Oleh sebab nike, maka selamatkanlah keadaan bumi niki dengan tiang pelungguh sami dewek mengajak pelungguh. Namun ndeq tiang pelungguh sai malik akan menampakkan, nggih. Nah, niki untuk napi aran sama-sama pelungguh tiang berzikir. Nggih, beliau-beliau dane-dane tuan guru, majelis-majelis taklim niki akan ada ia sebagai tonggak benteng, nggih, ia jari benteng keadaan dunia saq mangkin niki, keadaan saq maraq baruq, saq ndeq araq lile malu manusia, pameran, nggih, pertontonan ruen kemaksiatan, pertontonan ruen bangga, nggih. Nah, oleh sebab niki para niki tat lawan melalui dakwah-dakwah. Ia tat ngiring lawan, ia tat ngiring imbangi. Sengaq napi? Sekeq majelis saq solah, perkumpulan yang baik mampu akan mengalahkan 1000 perkumpulan atau cara dengan saq ndeq solah. Nggih, baun halangi, baun halau, nggih, 1000 keburukan siq sekeq kebaikan. Majelis perkumpulan saq tenaq pelungguh tiang, ya, berzikir, bersolawat, Bapak Ibu. Nggih, sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, sebelum kita akan akhiri pengiringan tiang pelungguh sami niki, biasa tiang pelungguh, nggih, selesai.